Hola amigos, suscriptores de mi canal. Miren, Blanquis le hace como si quisiera empollar, vean. ¿Escuchan? Le hace como cuando las gallinas están empollando. Escuchen. ¿Creen que quiera empollar o nada más le estará haciendo así para que Alito piense que ella está empollando? ¿Qué creen, amigos? Porque, pues, que yo sepa, no está empollando. Porque, no sé, últimamente han puesto muy poquitos huevos. Hoy no pusieron nada. Pero vean, anda muy rara. Ahí anda. ¿Ya escucharon? No, quién sabe por qué últimamente lleva como una semana haciéndole así. Tal vez quiera empollar y yo le he estado quitando los huevos. Pues a ver si empolla. Bueno amigos, esto ha sido todo por este video. No, Alito. Espero les haya gustado.